Ndeto sya vilingi wa maũvoo. Syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Maũndũ ma ũiiti kauntinĩ ya Masakũ kũsyokewa ĩtina wa kwĩthĩwa manatambaĩkĩtw'e kwa mĩthenya 60. President William Ruto kwĩvĩta kũĩkĩĩthya kana mũvango wa ũiiti wa Taifa Care nũkũtetheesya kĩla mwene nthĩ. County Commissioner Kitui Kipchumba Ruto kũkũlya ekali mathũkũme vakuvĩ na maovisaa ma ũsesei mũuo ũtĩnĩke ĩvindanĩ ya sikũkũ. Na aĩmi kaũndĩnĩ ya Masakũ kwĩkwatĩw'a kũtetheka kuma ĩkundinĩ yĩmwe ya nthĩ ya Brazil. Vilingi wa maũvoo. Na twambĩlĩlya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Masakũ nĩmasyokeiwe ta tene ĩtina wa kwĩthĩwa vana ĩvinda yĩasa ya matakĩtalĩ kũtwaĩĩsya mũkomo. Ona wĩ o vo, minista mũvĩanĩ wa ũiiti kauntinĩ ya Masakũ, Justus Kasivu, nĩwakũlya ene nthĩ matambũkae masivitalĩnĩ ma level 4 na 3 kwamba kũkwata ũiiti mbee wa matanamba kumbũka sivitalĩnĩ wa level 5. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ĩtina wa mathĩna ala manethĩĩtwe maikũsĩĩwa masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Masakũ, yu nĩ ũvuũkyo mũnene kwa ene nthĩ ala meũtambũka masivitalĩ nũndũ maũndũ ma ũiiti nĩmasyokeiwe ta tene. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti, Justus Kasivu, ũla waelesya kana yu ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũtũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũtambũka masivitalĩnĩ ma level 3 na 4 nĩ kenda kwamba ũkwata ũiiti matavikĩte sivitalĩnĩ wa level 5. Nĩtũnenthĩiwe na mwĩw'ano na matakĩtalĩ maitũ, na nĩenda ũconfirm kana matakĩtalĩ maitũ nĩmasyokie wĩanĩ, me wĩanĩ wikendi, na oyu tũũweta matakĩtalĩ maitũ onthe me wĩanĩ, na ũiiti masivitalĩnĩ maitũ nĩmaendee vyũ, na vai vandũ ve na thĩna. Nĩngwenda ũweta ĩngĩ kana twĩ na ndawa sya kũtosha masivitalĩnĩ maitũ onthe. Tũkwatie ndawa kuma KEMSA, na no tũendee na kũkwata ndawa na nũndũ wa kwĩthwa kũ make sure kana masivitalĩ maitũ onthe me ndawa. Kwoou, andũ maitũ ala me na vata ma kũiitwa nĩmaende sivitalĩnĩ sitũ. Nĩngwenda andũ ala makwenda kũiitwa outpatient mavikie kwenda masivitalĩnĩ maitũ aa ma level 2 kana level 3, nũndũ level 5 maĩle kũka tu on referrals kuma level 2 kana level 3. Ĩngĩ nĩwaelesya kana kumana na wongeleku wa mbanga ila ikũsĩawa ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ, ve na vata wa mateleva kwĩthĩwa me metho mũno. O ndaweta kana nĩmaminĩte kwĩkĩĩa mawalany'o ala maĩlĩte ma kũtetheesya andũ ala kwa vaati nthũku matonya ũkwatwa nĩ mbanga ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Wĩthwa wĩ ndeleva wa matatũ, ndeleva wa loli, ndeleva wa personal car, nĩmũkũlya kwa ndaĩa mwĩthwe mwĩ na uangalifu sana ĩla mwĩ malelũnĩ. Tũsisye tũtwae ngalĩ sitũ nesa nĩ kana tũtonye kũavoid maũndũ aa ma mbanga. Lakini o ũu wĩ o vo, ithyĩ ta sivitalĩ nĩtwĩyũmbanĩtye. Nĩtũvikie kwia maambulance maitũ kĩla vandũ ĩla kwethwa kwĩ na mbanga wĩthĩe twĩ tayari, na masivitalĩ maitũ me on standby, the casualty sections, kwa kũshughulikia ala methwa kwa vaati nthũku malika mbanganĩ. Kwoou, twĩthwe twĩ aangalifu, o naitũ ithyĩ atembei ma maaũ, andũ ma tũmota, andũ ma isululu, twĩthwe twĩ aangalifu mũno ĩla twĩ malelũnĩ maitũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma sivitalĩ wa Machakos Level 5, kauntinĩ ya Masakũ. President William Ruto nĩwalũlũmĩlĩĩlya mathĩna ala maĩ vo mwambĩĩonĩ wa mũvango mweũ wa ũiiti wa Taifa Care yu nĩ mathelu, na mamilioni ma ene nthĩ kuma ikono syonthe sya nthĩ nĩmambĩĩe kwĩtĩkĩla walany'o ũũ wa ũiiti ũvathũkanu nũndũ kũnailye syumwa na myei mĩvũthũ mĩvĩtu. President Ruto, na ũla watongoesya kĩkalo kya 11 kya ũneenany'a ĩũlũ wa mwĩana na ngwatanĩo ya silikalĩ nene na ila sya kaunti, nĩweevĩta kana nũkũthũkũmĩthya Taifa Care nginya yĩanĩsye wendi wa kĩla mwene nthĩ wa ũiiti mwaĩlu, wĩna wĩananu na wĩna wĩthĩanu. Benjamin Mwaka na maũvoo. President William Ruto nĩwatavya magavana kana mũvango wa ũiiti wa Taifa Care no nginya waĩle na wĩthĩwe na unĩko kwa kĩla mwene nthĩ, aiweta maũmo maingĩ ma ĩvindanĩ ya mwambĩĩo wa mũvango ũũ yu nĩmathĩnĩkie na ũnĩ wa Taifa Care nĩ mũlũmu vyũ. I can already see progress that has been made. The naysayers are becoming fewer. I saw the media today, they are saying, they were saying the other weeks, "Oh, this thing is not going to work." Now they are saying it is working, but it is creating two categories of Kenyans. Okay, that's good progress. At least we are beyond the point where is it working or not. Okay, so we will move on to that other step, and we will demonstrate to them that in fact it is working for everybody. Aineena kavindanĩ kala watongoesya kĩkalo kya 11 kya ngwatanĩo ya silikalĩ nene na ila sya kaunti, President Ruto nĩwalũmĩlĩilye mũvango ũũ wa ũiiti na ũla waĩ agendanĩ ya ũthũkũmi silikalĩnĩ ya NARC na ya Jubilee, na walea kũthũkũmĩthw'a yu no nginya wĩanĩe ungu wa ũsumbĩ wake. Universal health care was part of the NARC government plan. It was part of the Jubilee administration plan. And I am persuaded beyond doubt that those two successive governments believed in this program and they wanted it implemented. It just happens to be that fate has conspired that we are the people to implement it. And I want to tell you that we will, and we will succeed. Ĩngĩ, President Ruto noweta nũkwĩanĩsya vyũ kũtiũw'a kwa maũthũkũmi onthe ala maĩle ĩthĩwa mokonĩ ma magavana kwambĩĩa Wakatano ũũ, ũla wakũlya budget sya maũthũkũmi aa ivanĩĩwe nesa kũthi mokonĩ ma silikalĩ sya kaunti kwambĩĩa mwaka ĩmbya ũkĩte wa silikalĩ. I am pleased to report that the Intergovernmental Relations Technical Committee has finalized the unbundling, delineation and transfer of functions in line with our directive last year in the last summit. I now direct the committee to take the next step of systematically identifying and transferring the requisite budgetary and other resources tied to these functions in the next fiscal year. We will complete the transfer of all devolved functions to county governments without delay. I am informed by the Attorney General that this Friday, the functions that have already been agreed upon will be gazetted and transferred to counties. Na kwa ngalĩko yoo, magavana nĩmathingĩlĩla nĩmeũkwata mbau silikalĩ nene nthĩnĩ wa kĩthito kya kũthũkũmĩthya amwe ma maũthũkũmi manene ala matongoew'e nĩ silikalĩ ya katĩ, vala naw'o mũvĩa wa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko waathana kũendeea na maũneenany'a na ngwatanĩo ya vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti kũkonya mwĩana wa kĩmaendeeo na ũtongoi wa nthĩ. We must stand united on some critical issues that are core to the citizens, some that may not be too popular, but with positive impact in the long run. Article 6(2) of the Constitution states that the governments at the national and county levels are distinct and interdependent and shall conduct their mutual relations on the basis of consultation and cooperation. This obligates the national and county governments to conduct their business on the basis of consultation, coordination and cooperation. The Constitution anticipates that the various role players in the devolution family will have issues and matters that require discussions and consultations. Wherever issues arise, the two levels of government and other role players in the devolution architecture must engage each other. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwatwaĩĩsya ũmbano na maovisaa ma ũseseei kuma Mwingĩ, vala waĩkĩĩthisye ene nthĩ kana ũseseei nĩ mũlũlũmĩĩlye, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ twelekele masikũkũ. Ruto nĩwakũlya ene nthĩ kũthũkũma me mũamba na maovisaa ma ũseseei no kenda kwaĩlangya ũseseei na kũĩkĩĩthya mũuo. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtwaĩĩsya mũkutano ũũ na maovisaa ma ũseseei kuma ĩlembetanĩ ya Mwingĩ, County Commissioner ũũ wa Kitui Kipchumba Ruto nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana kavindanĩ kaa twelekele masikũkũnĩ, ũseseei ta mũlũlũmĩĩlye. Met with the members of the security committees from the seven sub-counties. with a view to beefing up security during the Christmas and New Year festivities. We'd like the members of the public, when they come home, they enjoy Christmas without any harassment, without criminal behavior happening within our jurisdictions, within the greater Mwingi. Protection of life and property, and then create that sound environment so that people can merry make their season without any problem, and then also open the new year without any problem. Ũteu nĩwakũlya mateleva maĩkĩĩthye nĩmatwaa ngalĩ kwa mĩendo ĩla yaĩle, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maingĩ makwĩthĩa masavalĩnĩ no kenda kũsiĩĩana na mbanga na kũsũvĩa mathayũ. We are also going to control the traffic flow within the county, and we urge the members of the public, especially using vehicles, not to overspeed and not also to overload the vehicles, and they should drive carefully, and they should not be reckless on the roads. At night, we are going to deploy patrols with a view to thwarting or even doing away with muggers, those who will break into the houses and steal. The police will be everywhere. O ta ũu kwongela kana patrol nĩsyĩkwĩthĩwa siũtwaĩsw'a kĩla ĩvinda, o ũndũ ũmwe na kumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ala matonya kwĩkonĩa na ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila ĩvindanĩ yĩĩ. Not going to condone bars opening before the hours and after the hours and selling of illicit brews or alcohol and then the drugs and substances in those places. The police will move from place to place with a view to arresting peddlers of hard drugs and other drugs like bhang and so forth. So this is the County Security Committee plus the sub-county security teams. We urge the members of the public also to support us fully at low level by reporting to the nearest chief's office, police stations, and report those criminals hell-bent at committing crime. They should report to the authorities, and we shall take appropriate action. Those who will plan to commit crime, we are saying, chuma chao ki motoni. Kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kaunti ya Masakũ yĩkwatiwa kũtetheka vanene kĩ ũĩmi kuma kwĩ ũvonge wa Brazilian Agricultural Research Management Organization. Nguthu ya maovisa kuma kauntinĩ ya Masakũ matongoew'e nĩ mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩmathokya ĩtambya yĩĩ makyathana kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ũndũ vatonyekana. Kĩĩ kyaumbũka nthĩnĩ wa ũmbano wa mĩthenya 10 ũla ũtwaĩiw'e mũsyĩnĩ wa Brasilia, nthĩ ya Brazil. Ben Mũsaũ na maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano wa mĩthenya 10 na ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Brasilia, nthĩ ya Brazil. Ũmbano ũla wĩmaetete vamwe makundi kĩvathũkany'o kuma nthĩ kĩvathũkany'o, na vala kwamina kũumbũka kana nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kaunti ya Masakũ nĩkwĩkwatiw'a kũketha vanene kĩ-ũĩmi. Ĩvindanĩ ĩte vaasa kwĩsĩla mũvango ũla wĩthĩwa ũkwetwe mbau nĩ ũvonge wa Brazilian Agricultural Research Management Organization. Na kwĩna technology transfer, mũno mũno ya indo, ng'ombe specifically, na wasisya ng'ombe ila syĩ kũu syĩ na weti mũnene wa nyama na wa yĩia. Kwoou nĩtwembwe twakomana na CANAFA, ĩla nĩyo organization ĩla nene vyũ kũu Brazil, ĩla yĩũngamĩe maũndũ asu, na nĩyeetĩkĩla kwa vamwe Masakũ, kaunti ya Masakũ yĩmbwe yĩ part of their program. Na kwoou nĩtwĩkala nthĩ na tũineenany'a kana tũmanye ũndũ meũthi kwĩka, nũndũ weti woo wasisya katika South America na America na ndunia, nthĩ syonthe syũkaa kũu kwĩsĩa nyama ila syĩna sya quality nzeo, ng'ombe ila syĩetae yĩia yingĩ na syumasya nyama ila quality ila nzeo. Kwoou Brazil is in that area. Equally, nĩtembwe na takomana na ũtongoi wa federal government ya vaa Brasilia, na teew'ana in the area. Ũkasisya ũmũnthĩ kwaka kĩwanza kĩmwe kya mathaũ Kenya, cost yakyo ya kwaka kĩwanza kĩmwe Kenya nũndũ ũmwe na cost ya kwaka iwanza ta itano vaa Brazil. Kwoou nĩtembwa twamakũlya na tamakũlya kwa kauli kamwe, kana vatonyeka matũtetheesye na that technology, nĩ kana wĩse ĩthĩa nĩtwaaka iwanza mbingĩ katika kaunti yaitũ, na maybe technology ĩsu ĩikopiwa kana nthĩ, nĩ kana wĩse ĩthĩa mũika witũ across Kenya nĩweembwa ũtonya kwĩmbwa na vandũ va ũthaũkĩa na vandũ va kwĩmbwa na kwĩ prepare katika international place. Nĩ ĩtambya ĩla yathokw'a vanene nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩno, e mũamba na maovisa angĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na ala methĩĩtwe mbũmbanonĩ ithi kũu makyathana kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ ũndũ vatonyeka. Nĩtwaneena twena pere vatonyeka, na silikalĩ yatwaa ithi matwĩa nĩvatonyeka. Tĩkakwatĩanĩa ta yu ĩyoo kana ĩso kwĩ na mũvĩla ũla wĩendee katika kaunti ya Masakũ, sponsored nĩ county government ya Masakũ. Taembĩthw'a nĩtĩw'anĩte before, twembw'a ve maofisa ala anene twĩsĩ Brazil ĩsĩwe ndunianĩ kwa mũvĩla wa maaũ, na me ready mathũkũme naitũ, nĩ kana wĩse ĩthĩa syana ila nzeo siũthaũka syĩ na ĩla talent ya mũvĩla, syana isu nĩsyauma, nĩsyooswa, syooka kũũ, syũkothaũkĩa kũũ, na ti only kũthaũka. Maisyoka ĩngĩ masome na university maĩlĩte ĩmbwa maisoma mana. Safari yaitũ kũu Brazil nĩ safari ya ũeti mũno, ya ũeti mũnene vyũ kwa kaunti yaitũ ya Masakũ na Ũkamba na Kenya. Nũndũ tĩkamina kwosa technology ta ĩsu ya mũika witũ, mũika witũ watetheka kĩ iwanza sya mathaũ, kĩ masomo, na kĩ kũthaũka ĩla asũngũ meũmĩta professional football katika nthĩ ĩno ya South America kwĩtawa Brazil. Na ũsu nĩ ũeti mũseo, na nĩngwona, come the new year, we will try our level best tũkũne kĩndũ kĩmwe twĩ vandũ vamwe, nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ nĩmatetheka. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũsonga na mbee, Samuel Mwindi, mwalimũ wa kĩmanyĩsyo kya kĩuvundi kya Machakos Institute for the Blind, kana physically challenged, nĩwenda ene nthĩ kũtetheesya kumĩlya ala mena mathĩna me mwanya na mataaĩsa ũkwata masomo, na mũno ma kĩuvundi makwate maũtũĩka matonya kũmatethya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kũya Matungulu, Samuel aweta kana ve na ũtalo mũnene wa amũika mate na maũndũ ma kũmatethya kĩũkwati, o yĩla imanyĩsyo mbingĩ sya kĩuvundi syĩ na ũtalo mũnini wa amanyĩw'a na ĩvuso ĩseo yĩla yĩtaĩlĩte kũekwa ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ ma kĩũkwati maendee na kũeta. Boni Mũtisye na maũvoo. Kwĩanana na Samuel Mwindi nĩ kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kya ala methĩawa na mathĩna ma kwona kĩthĩtwe kĩkwatwa mbau nĩ silikalĩ, ateo vethĩtwe na ũnyivu wa amanyĩw'a na ve welu amanyĩw'a ala me isionĩ sya ndũanĩ makaumĩlw'a no kana kũkwata ũtethyo wa masomo na kũendeea na ũnĩ woo. Ni chuo ambacho serikali imeweka rasilimali nyingi pale, imetupatia vifaa, imetupatia walimu, lakini wanafunzi ni wachache. Idadi ya wanafunzi iko chini, na kwa hivyo serikali imetuambia sasa, walimu mutoke, muingie mashinani, mutafute wanafunzi waje wafaidike na zile kozi ambazo ziko hapa na vile vifaa ambavyo serikali imeleta katika chuo hicho. Kwĩthĩwa nĩ kĩmanyĩsyo kya silikalĩ na kĩna motũĩka kĩvathũkany'o, kwĩthĩwa silikalĩ ĩmakwata mbau maendee na kũĩva maelo ma sukulu. Serikali imesema kwamba sasa wale wanafunzi, kwa sababu inaeleweka uchumi sio mzuri na wazazi wengi hawana uwezo wa kulipia wanafunzi, serikali imesema sasa itasaidia wale ambao hawana uwezo wa kulipa ili waweze kujiunga na kupata ujuzi. Vaiweta kana amũika aingĩ maendee na kwaĩa isionĩ syoo sya ndũanĩ, na ve maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩũvundi na ma kĩũtũĩka matonya ũtethya na kũmatetheesya kũkwata ilovia kana maũndũ ma kĩũkwati. Vijana wetu wasipotelee mitaani. Vijana wale wamaliza form 4, wengine walimaliza class 8, wote wako na nafasi pale, waje wapate kozi ambazo zinaweza kuwasaidia katika maisha yao. Technical iko na aina nyingi za ufundi. Kuna vitu ambavyo tunaangalia. Kwa mfano, kuna course ya leather work ama utengenezaji wa viatu, mifuko. Na mimi nauliza, kuna siku tutaacha kuvaa viatu? Hakuna. Kuna siku tutaacha kuvaa nguo? Hizi vitu ziko in market throughout our lives, si ndio? Na ni nani wanafaa kuzifanya? Unajua, sio sisi wote tutatoshea kwa maofisi, si ni kweli? Sio sisi wote tuko talented na academics ati tutaenda mpaka university tupate masters, ni kweli? Lakini kazi ya mkono tutashindwa? Hatuwezi kushindwa, na pia tuna nurture talents. No kana kũĩkĩĩthya kana nĩmatethya amanyĩw'a ma ũtalo mũnene, aweta kana nĩmaosie ĩtambya ya kũũlany'a kĩmanyĩsyo kĩĩ, kwĩkĩa ũtalo wa amanyĩw'a ala mena mamutha me mwanya vamwe na ala mate na mathĩna o na amwe, no kana kũkwata maũvundĩsyo aya. Wengi wamekuwa wakipita pale, wanaona hicho chuo kimeandikwa ni cha wasioona, na kwa hivyo hawana shughuli ya kile kinaendelea pale. Lakini sasa chuo hiki kilibadilika, tukafanya ile inaitwa integration. Integration ni kuleta wanafunzi ambao wako na ulemavu kusoma pale pamoja na wale wengine ambao hawana ulemavu wa aina yoyote. Kwa hivyo siku hizi tumechanganya wanafunzi hao wote wanasoma pamoja. Yeah, chuo hicho pia ni chuo cha kiufundi. Tuko na courses pale ambazo kila mtu anaweza kufanya na vijana wetu wakapata ujuzi ambao unaweza kuwasaidia katika maisha yao. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũelekany'a na maũvoo asu ma Keboni Mũtĩsya, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 650 000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV/FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwasyokethya. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana syĩko sya syana sya eĩtu kũkua mavu syĩ nini o vamwe na kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ, ene nthĩ nĩmakũlw'a maikakilĩĩlye syĩko ii kavindanĩ kala syakĩtĩka, ĩndĩ makũnae livoti nĩ kana matambya ma kĩmĩao makosawa. Ĩkundi ya We for She, na yĩla yĩtetheesya syana sya eĩtu na amwaitũ yĩ mwamba na makundi angĩ, nĩyĩthĩĩtwe yĩitwaĩĩsya mathaũ kwĩ syana sya eĩtu, o vamwe na kumya maũvundĩsyo me mwanya kwĩ ene nthĩ nĩ kana kũsiĩĩa syĩko sya mũthemba ta ũũ. O na ũu wĩ o vo, syĩko sya syana sya eĩtu kũnyamaaw'a kĩ-mwĩĩ nĩsyawetwa kwĩthĩwa syolekete vanene nĩ kumana na kĩthito kya makundi aa na silikalĩ ya kaũndi ya Mombasa. Angelina Museno kũtũelesya. Ene ianda maũndũnĩ ma kũkitana na kaũ wa kĩmĩvaĩ kwĩ syana sya eĩtu na amwaitũ ngalĩko sya Bamburi, sub-kauntinĩ ya Kisauni, nĩmaweta kana nĩmatũmĩaa mathaũ kũmathuthya ene nthĩ nzĩa sya kũlivoti syĩko ii, o vamwe na kũvundĩsya syana sya eĩtu mĩkalĩle nzeo nĩ kana kwĩsianĩa na kũkua mavu syĩ nini. Na benefit za football ama benefit za kuwa mwana sport ni kama hizo. Unaweza kujua kama unafanyiwa violence, ni rahisi kutafuta mwenzako na kumwambia, ama hata kutafuta shirika kusema. Sasa kwa hii siku ya leo, venye tumeleta wasichana hapa pamoja, ni rahisi sana kwa sisi kupata hizo cases zenye zinaendelea kwa jamii na pia kuelezea wanajamii, kuelezea wasichana ni jinsi gani msichana akipata, like, akidhulumiwa, ni wapi anaweza kukimbilia. Tunakuja pamoja na ubunifu wetu na tunabunifu yale mambo ambayo yanatuwezesha ili tutoe yale negative thoughts. thoughts ama negative ideas na tu embrace positivity. Na ukiangalia siku ya leo tumekuwa na wanadada, wavulana, wanaume na hata wanawake ambao tumewezesha siku ya leo na ikakuwa nzuri zaidi. Manake watu wamecheza, wakapata kuwasiliana na wengine, wakacheza vizuri, na through that kucheza ndio nasema expressive art therapy. Manake kama mtu alikuwa na tatizo, kuna wengine hukuwa na tatizo na hawezi sema, akicheza hivyo anapata kutoa ile negativity ambayo ilikuwa ndani yake, na ndio kwa maana nasema hii sports ni a very important thing. Nĩmakũweta kana vena vata wa syĩko ii kũlivotiwa kavindanĩ kala syakĩtĩka vandũ va kwĩkĩlĩĩlya nĩ kana ala makwatĩkana mavikĩĩe kwosewa matambya ma kĩ-mĩao nĩ kana kũsiĩĩa amwaitũ kũũmĩw'a kana kũawa kĩla ĩvinda. So tukilinganisha na hii event ambayo inafanyika leo, kuna hizo gender based violence na zile ambazo zinaonekana kila wakati ni zile za amenyongwa, amepigwa, amebakwa, but the emotional ones huwa haziongelewi. Sasa ndio tumekuja kama Glory tuhamasishe kuwa kuna counseling, kuna sehemu ambazo mnaweza pata hizi huduma na ni bure, na ni vizuri ujue afya ya akili yako. Kama hili zoezi tuko nalo hapa leo, tunaona ni Bamburi, wanajiita Bamburi Community Stakeholders, ambao wamekuja pamoja kuhamasisha wasichana wetu. So cases za SGBV zimepungua, at least watu wamejua hizo pathways za kureport such cases. O na wĩ o vo, nĩmakũlya silikalĩ kũvatha ilovia sya kwĩana sya kũtetheesya ala makomana na syĩko ii sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ. And we are saying to the government, it is time they take up lead in this issue by making sure there's enough allocation of funds in the GBV response and prevention. And also, as individuals, we can always raise our voices in saying enough with the gender-based violence, enough with the femicide cases, and also working with the survivors and victims of SGBV in making sure we provide psychosocial support, and also we provide their, making sure their physical well-being is well taken care of. Tunaomba zaidi kwamba wazazi waweze kusupport wasichana wao wazidi kucheza mpira, na wafadhili pia wajitokeze wasaidie wasichana ambao wanacheza mpira, kwa sababu kucheza mpira inafanya kuwa wana wakati mwingi ambao wanachukua kucheza, inawawezesha pia kuepukana na mambo ya dhidi, kuepukana na violence against women and girls. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnene wa maminista na minista wa mũvea wa maũndũ ma nthĩ sya nza Musalia Mudavadi kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nĩwatongoesye ĩseso ya kwĩkĩa saii kandalasi sya ũthũkũmi kwa aandĩki ma mĩvea kĩvathũkany'o ya silikalĩ ungu wa mwaka wa 2024 na 2025, ĩseso yĩla yatwaĩw'a kana yĩtwaĩaw'a kĩla mwaka. Aineena, Mudavadi nĩwathuthya aandĩki aa kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma ũndũ vaĩlĩte na kũtetheesya mũno silikalĩ ya Kenya Kwanza kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ Akenya ungu wa walany'o wa bottom up, ĩseso yĩla yatwaĩw'a ovisinĩ wake ũla wĩ maovisinĩ manene ma Railways mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kennedy Mũlinge na maũvoo. Mudavadi aineena kavindanĩ ka kwĩkĩwa saii kwa contract sya kũthũima ũthũkũmi wa athũkũmi ma silikalĩ mwakanĩ wa mbesa wa 2024, mwakanĩ wa 2025. And I can also single out my fellow politician, Mwambu Mabonga. Nĩwaweta kĩtina kĩnene kya kĩĩ nĩ kũĩkĩĩthya silikalĩ nĩyeekĩa mawalany'o ala yaĩle kwĩanĩsya ĩvindanĩ yĩu ĩnenganĩtwe, vamwe na kũĩkĩĩthya Akenya nĩmakwata ũthũkũmi mwĩthanu kuma kũla kwĩ mĩvea yonthe ya silikalĩ. This to your operative level, because sometimes we have taken even as long as 3 months or 4 months before you sign with the other people, and that is not a good practice. So before we take the break, it's important that we execute this so that January kicks off in proper earnest. Mudavadi aweta ĩseso yĩla ĩtwaĩwe kĩla mwaka nĩ kĩtina kĩnene kya kũĩkĩĩthya ũĩkĩĩku wa ũthũkũmi wa silikalĩ na ũngĩ kĩsola mapunzyo ya ũndũ silikalĩ ĩkwĩthĩwa ĩitwaĩsye mĩvango ya maendeeo na ũthũkũmi kwa mwene nthĩ wa Kenya. Grateful also for our wonderful team that does all the heavy lifting. We're looking forward to an exciting, well, really half of the year of finishing the implementation of this contract. We've had a fantastic and very, very busy year already, but looking forward to really drilling in and getting the work done for for the people of Kenya. Mudavadi ũla ĩngĩ nĩwe minista ũkwatĩĩe mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, o ĩngĩ nĩwakũsĩĩa kwĩkĩwa saii kwa contract sya ũthũkũmi sya ene kĩvĩla ma mĩvĩa kĩvathũkany'o. And Your Excellency, it's really our pleasure that we have continued to enjoy your leadership and your support, so that as we take off now, particularly some of our institutions that have not yet signed their pieces, as we take off now, I think the road ahead is much more clearer. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, mũtaalamu wa maũndũ ma mawĩthyũlũlũko na mũtongoi wa kyama kya Green Thinking Action Party, Doctor Isaac Kalua, yu emyenda silikalĩ ĩkũne mũngũ ũtandĩthya wa mbwaũ kũthi nthĩ sya nza. Aiweta kana ũtandĩthya ũũ nĩwanangĩte mawĩthyũlũlũko mũno. Kalua aiweta kana mũvango wa Mũsumbĩ William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivika mwakanĩ wa 2023, na ĩla ndwĩanĩwa kumanwa na ũtemi mwingĩ wa mĩtĩ ũla ũendee kũkũsĩĩwa ĩtina wa maũvoo kumbũka kana nthĩnĩ wa myei 6 mĩtĩ milioni 6 nĩ ndeme vaa nthĩ ya Kenya. The consequences of inaction are so dire, not just for Kenya, but for the entire region of East and Central Africa and the whole world at large. For Kenya, failure to act will undoubtedly result in this continued environmental degradation effort is going to end up being an economic stagnation and disempowerment that will lead to destabilizing economy and possibility of escalated conflicts. We think that we are over with trouble. But try not to act in these areas and you'll be able to see how bad things can ever and can become. What remains is a landscape scarred by unchecked deforestation, a looming economic collapse for local communities, and the silent cries of biodiversity lost forever, not to be found. As an intervention, I suggest that we must immediately embark on a robust ecosystem restoration program. Yes, we are talking and we are putting a lot of effort on the 15 billion trees. How can we make it practical? How can we make it in a manner that it will initiate or should focus on reclaiming degraded forests and watersheds? How do we make it to promote the use of indigenous tree species and enhance biodiversity and bolster climate resilience? How do we make it practical that it can be felt at the point where it is required most? Indeed, I have a lot of confidence in the current cabinet minister for environment, whom I believe if he gets the support of the presidency, he will be able to deal with some of these challenges that are so much deeply entrenched. Twĩlika mũtongoi mathaũnĩ, mathaũ ma ayumbe kuma ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua nĩmawetwa kwĩthĩwa maĩlĩtye maũndũ ma kĩũtalii kauntinĩ ya Mombasa, o vamwe na kũnenga ayumbe aa ĩvuso yĩ mwanya ya ũkwatĩanĩa na kũneenanĩsya maũndũ ma kĩũtongoi. Amwe ma ayumbe kuma vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ ila ingĩ maithaũka ĩthaũ ya golf nĩmaweta kana ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ve na ũũmwe na ngwatanĩo katĩ wa mbunge ii syonthe. O na ũu wĩ o vo, nĩmakathĩĩa vanene silikalĩ ya Kenya na mbunge nene kwa kũmbany'a mathaũ aa na kũĩkĩĩthya kana ve na mũuo na ũla ũsangĩĩte vanene ayumbe aa onthe kũka vamwe. Compared to the last round that we had in Kigali, our numbers are increasing. I think we have managed to create interest across the countries and also trying to showcase that golf is not an elite sport, it's a sport for everybody, and it's also a sport that helps in building relationships and networking. Last time in Kigali, I think a team like Tanzania only had a representation of one golfer. Today in Kenya, we have over 16 golfers from Tanzania. We have over 20 golfers from Uganda. We have a representation from Southern Sudan. We also have a representation from Rwanda. So this sport is growing and we are happy. Tunajua kwamba saa hizi Afrika Mashariki ni kama kuna utulivu. Unajua wakati nchi ina vurugu, basi pia kupata fursa ya kucheza inakuwa ni vigumu. Lakini kwa ujumla, Afrika Mashariki yote kumekuwa na utulivu. Na ndio maana Rwanda iko hapa, DRC iko hapa, South Sudan iko hapa. Somalia pia wako, ijapokuwa hawakuwa na timu, lakini pia wamekuja kwa sababu walisajiliwa tu mwezi uliopita, mwaka uliopita, basi wamekuja kuangalia, lakini na imani katika vile ambavyo tumeendelea kama Jumuiya Mashariki, mwakani watakuwa sasa pia na wao wana timu ya kushiriki na sisi, kwa sababu pia utulivu kule unaendelea kuimarika, na hayo ndio malengo yetu, kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwe na amani ili wananchi waweze kupata manufaa ya uongozi ambao utakuwa unadumisha amani. But, you know, here we come to integrate, to share experiences and to be healthy, because we can no longer be Tiger Woods, you know, but we can be fit, we can avoid NCDs. So I'm really, really happy to see that we've shared a lot with our Kenyan brothers and sisters, and the hosting in Mombasa has been really, really fantastic. Nĩ saa 4:07, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ mũvea wĩ mwanya kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na neethĩwa nake Teresia Mwende. Ndiũlilikany'a kana mwendonĩ wa saa 5 twĩthĩwa na ĩthaũ katĩkatĩ wa West Ham na timu wa Bournemouth. O na ũu wĩ o vo, eka tũkwendee ũtukũ wa kwaĩla.